Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Nuääri cakɛ kɔakɛ Nuääri, so mi guic kɔn tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn täämɛ. Tëëkɛ Nuääri kui̱c ŋuak, ti ruac, jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ɣöö ci Nuääri cikɛ rɔ̱diɛn dee defend kiɛ cikɛ rɔ̱diɛn dee gaŋ kɛ ni ti kɔn ɛ nak kɛ kɛ. Kä Nuääri ti ruac ti kä social media. Gua̱a̱th ëëdan ëë nak kɛ Nuääri ɛ wec, kä Nasir kɛn Wulaŋ kɛ Luŋ Cuk, ɛnɔ kɛ Mayɔm kɛn wi̱i̱ diaal kɔ̱kiɛn. Thil Nuäär mi ci thok rɛ min kap ɛ lo̱k ko, Kiir Mayardit ko cɛ condemn kɛ mi naan lätdɛ. Ɛ nyɔk kɛ rɛ diaal ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛ kɛn kual ɔ yɛn Doctor Riek Machar. Yan kɛ Doctor Riek Machar ji̱n ŋu kɛn Nuäär kɛn kɛ control, ŋu kɛn kɛ jiök ni wä cua nyiny kɛ kumɛ. Ɛŋu kɛn kɛ allow kɛ bikɛ ba kɛ näk lɔrä baŋ. So kɛn i̱ diaal a ti kɛ ni tin kɔn ti ta̱a̱ against Nuääri kɛ kɛn ji̱ kɛn yio̱w kä ja̱a̱ŋ kä juɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛn ta̱a̱ da̱a̱n tëëkɛ. Mi ji̱n i̱ guic i̱ comment i̱ kiɛn ruaacni kɔn lat kɛn kɛ social media cikɛ dee Nuäär dee kɛ naŋ nhiam. So dee kɛn i̱ Nuääri. Ji̱n mi na̱k kɛ ciɛ muɔri kä jɛn i̱ bi ruac, kɛɛw kɛɛw i̱ nhɔk i̱ Kiir Mayardit ɛ na̱k kɛn i̱ ciɛ muɔri. Ɛn i̱ ɣöö dɔ̱ŋ mi kɛn ɛ kɔn cop thok duëëlun kiɛ dhɔrun dɔ̱ŋ jɛ la raan ɛ ruac inɔnɔ. Kɛ la raan ɛ guic i̱ ruac i̱ ce̱tkɛ ram i̱ a wi̱i̱dɛ ŋok. Cɛ reasonable. Ji̱n mi na̱k kɛ your own people, your tribe, kuakä target. Kä bi ruac, kɛ ta̱a̱m cot rɛ luɔt, ŋu nyuɔth ɛmɔ, nyuɔth jɛ ni wä nɔmɔ kui̱ny ŋuanɛ. So Nuääri, please cuɔ̱ŋ ɛ kɛl. Ta̱a̱ cäŋ ɛ kɔn ɛ jiäk ɛ canɛ jɛ rut kɛl. Okay? Kɛn ja̱a̱ŋ, cikɛ nɛy ti mɔ, dɔ̱ŋ dee kɔn päl. Mɛn ji̱n mi ca i̱ päl run wee tuɔɔk gua̱thdan ɛ ti thi̱n. Okay, liŋɛ nɛ mɛ gɔaa.